Арбандары Улганарна спорт школы зна устаршисна Россия на тренера Андрей Карамчаков те республика пазы пюль начал со начала до басхан. Путугусты ол икома он бишел де ус февраль до толдер пастан. Ана холында шибірге пес тренер пазы спорттан түрт аймақ көрімінің айғыз шетқын 700 олған пазы ол қыстар. Сағым школының ұставын пасқы лепазы бізірғі керек. Анын көсте алыс барған. Ол үгіреді керенің спорт министерствізнің холына беріліп барған. Тоғынлар беде спортивная подготовка хостера, резерв спортивной подготовки. Янды біз тоғынлар, что біз там школыда спортсменлар результат арын беде көдіргенір. Анымар ол тоқсты. Біз по новый учебный год 16-17 числа шыларға аны бірай ицела керексіз. Бөзік шедігілер болзы үлгі сәрінің шақсы қапызыға ізінірге шәрер. Мақтын жаңнемі бір. Грек-рим пазы олыңай көрістіржі Россияның біріктірілген командаларына ағбындағы спорт школызынан піс үгірінжі зікір болған. Олсанды бір ол пазы түрт қыз. Бұнады қызылшырды Иван Ирыгинге шардылған турнир ерткен. Улығмарғыды Анжелика Федорованы Надя Сарыжакова паста ғызыны көз ұсынадылар. Қадал бүгін дұрқыс қыпс по турнир алынды. Ол қыз жақтарға олар аны қади толдырғынар, толдыр салғынар. Вот иде жүр келгіпс, и ам ол қыз жақтар 11 февральдың ғары сборға баршылар. Бізде Россияның біріктірілген команда хостеры. Андрей Карамчаков олыңай көрісінің 1976 жылды Қызылшырдағы емшілер институтында өткен айғазып бастан. 1982 жылды ол олардыны олыңай көріске көніктір сыққан. 7 жыл базының қыстырны кейбіске сығарып алған. Ана пастағы үгірінжізі қыстыңмызы Татьяна Карамчакова Европа чемпионы үкі қатып Телікай Марин ұтқан Россияды үз қатып шеңіз тұтқан. Бұшетігілер үшін Андрей Карамчаковға 1993 жылды Россияның саблық тренері ат берілген. Ана піс үгірінжізі тексі Телікайге сабланған. Бүйін спортның айғыз шытқан ол қыстырны ол өдік бөзік шейдіглерге көстепші. Пазы медалер ұтқан үшін республика пазы шақсы стипендия жөлепші.